ባክቴሪያ የሰው ልጆች ወዳጅ ወይስ ጠላት? በሽታን ለመከላከልና ለመቆጣጠር የሚወሰዱት የአንቲባዮቲክ መድኃኒቶች የሕፃናትን ሕይወት ሊቀጥፉ የሚችሉ በሽታዎችን በመከላከል ሕይወታቸውን የሚታደጓቸው የመሆኑን ያህል ከዚያ በተቃራኒው ደግሞ በተገቢው መንገድ ጥቅም ላይ ካልዋሉ በሰውነታቸው ውስጥ የሚገኙትን ጠቃሚ ባክቴሪያዎች በማስወገድ የጎንዮሽ ጉዳት የሚያሳድሩ መሆኑ ትኩረት ሊሰጠው ይገባል። ሰዎች በሰውነታቸው ውስጥ የሚኖራቸው የማይክሮብ ዝርያዎች ከአይነታቸው አንጻር ያላቸው ብዛት ከጊዜ ወደ ጊዜ እየቀነሰ መምጣቱንና በተለይም በዘር ሐረጋችን አማካኝነት እየተወራረሱ ሲመጡ የቆዩትን በርካታ የማይክሮብ አይነቶች እያጣናቸው መምጣቱ አሳሳቢ እንደሆነ የዘርፉ ባለሙያዎች ይገልጻሉ። ይህም ደግሞ በቅርብ ጊዜ እየተስፋፉ ከመጡት የበሽታ አይነቶች ጋር የተያያዘ ሊሆን እንደሚችል የሚናገሩት ማርቲን ብሌዘር በተለይ ከሁለተኛው የዓለም ጦርነት ወዲህ የአስም በሽታ፣ ያልተመጣጠነ የሰውነት ክብደት መጨመር፣ ዲያቤቲስ፣ የጨንጓራና የአንጀት መቆጣት በከፍተኛ ደረጃ ለመጨመራቸው አንድ መንስኤ ሊሆኑ እንደሚችሉ ይገልጻሉ። ለዚህም ደግሞ የአንቲባዮቲክ አጠቃቀማችንና በቀዶ ጥገና የመውለድ ሁኔታ እየተስፋፋ መምጣቱ የጎላ ድርሻ እንዳለው ፕሮፌሰሩ ይገልጻሉ። የአንቲባዮቲክ አጠቃቀም ከመጠን ያለፈ ውፍረት ጋር ግንኙነት ሊኖረው እንደሚችል የሚናገሩት ማርቲን ብሌዘር በአሜሪካ ውስጥ ያለው ከመጠን ያለፈ ውፍረት የስርጭት ሁኔታ አንቲባዮቲክ የመጠቀም ልማድ እየጨመረ ከመሄዱ ጋር የተያያዘ ሊሆን እንደሚችል ይጠቁማሉ። አንቲባዮቲኮች በጤና ላይ የሚኖራቸው ተጽዕኖ መድኃኒቶቹን በተጠቀሙት ሰዎች ላይ ብቻ ተገድቦ የሚቀር ሳይሆን ምንም አይነት አንቲባዮቲክ ተጠቅመው የማያውቁ እናቶችም ቢሆኑ አንቲባዮቲክ ተጠቃሚ ከሆኑ ሰዎች ለተገኙ ማይክሮቦች ተጋላጭ ከሆኑ የሚወልዷቸው ልጆችም እንዲሁ ከአንቲባዮቲክ ጋር በተያያዘ ለሚከሰቱት የጤና እክሎች ተጋላጭ ሊሆኑ እንደሚችሉ በአይጦች ላይ የተደረጉ ጥናቶች ያሳያሉ። ይህም የሚያረጋግጠው እያንዳንዱ ሰው ከቤተሰቦቹ የአኗኗር ምርጫ ጋር ተያይዘው ከሚመጡ ተጽዕኖዎች ሙሉ ለሙሉ ነፃ መሆን እንደማይቻል ነው። It also has kind of profound social implications because it means that we can pass our experience on to our children. You know, Lamarck was sort of debunked a long time ago, the concept that we acquire traits during our lifetime and then pass them on. In other words, if you lift weights a lot, your kids will get big muscles. Exactly. Right. And you know, we don't believe that. That sounds silly. But on the other hand, if we're passing on our microbes and they're a product of our existence and during our lifetime and not just our own genes, then it really has almost I think almost anti-democratic quality to it. That you know, it says the old adage of pulling ourselves up by our bootstraps and creating our own lives, and every life is a new life and has the fresh start with all the opportunities, just simply isn't true. We are literally inheriting our parents' experience.
ለነበረበት የጤና ችግር የተለያዩ አንቲባዮቲኮችን በተከታታይ እንዲወስድ ሲደረግ የቆየው አንድ ታካሚ የሚወስዳቸው አንቲባዮቲኮች ለህመሙ መንስኤ የሆነውን ችግር በማስወገድ ፋታ እንዲያገኝ ቢረዱትም ሲ ዲፊሲል የተሰኘና በሕክምና ለማስወገድ አስቸጋሪ የሆነ ከፍተኛ የህመም ስሜት የሚያስከትልና ለሞት ሊዳርግ የሚችል ማይክሮባዮም በሰውነቱ ውስጥ ሊፈጠር ችሏል። ይህንን የጤና ችግር ለማስወገድ የተወሰደው የሕክምና አሰራር ከጤነኛ ሰው የተወሰደ ሰገራ በበሽተኛው አንጀት ውስጥ እንዲገባ ማድረግ ሲሆን ይህም ሕክምና በሰገራው ውስጥ የሚገኙት በትሪሊዮን የሚቆጠሩ ባክቴሪያዎች በበሽተኛው አካል ውስጥ በመራባት የተመረዘው ማይክሮባዮም ካስከተለበት የጤና ችግር ሙሉ ለሙሉ እንዲድን አስችሎታል። አስገራሚው ነገር ደግሞ ይህ አይነት የጤና ችግር ያለባቸው አንዳንድ ሰዎች የራሳቸውን ሰገራ መልሶ በመጠቀም ወደ አንጀታቸው ውስጥ እንዲገባ ሲደረግ ካለባቸው መሰል የጤና ችግር መፈወሳቸው በዚህ መልክ ያለው ግንዛቤ ገና በቅጡ ያልዳበረ መሆኑን ያመለክታል። ሌላው አስገራሚ ጉዳይ ደግሞ በአንጀት ውስጥ የሚገኙት እነዚህ ማይክሮቦች ከአእምሮአችን ጋር ያላቸው ጥብቅ ግንኙነት ነው። ሴራቶኒን የተሰኘውና ለአእምሮ ተግባርና ለደስተኛነት ስሜት መንስኤ መሆኑ የሚገለጸው ሆርሞን 90% የሚሆኑት የዚህ ሆርሞን ተቀባይ የነርቭ ጫፎች የሚገኙት በአንጀት ውስጥ መሆኑ ጉዳዩን አስገራሚ ያደርገዋል። እነዚህ ከአእምሮ ተግባር ጋር በጥብቅ የተቆራኙት ነርቮች በአንጀት ውስጥ ምን ሊያደርጉ እንደተከማቹ መረዳት ሳይቻል ቆይቷል። በመሆኑም አንጀት እንደ ሁለተኛ የአእምሮ ክፍል ተደርጎ የሚታሰበው ሁኔታ ምናልባትም ትክክለኛ ግንዛቤና አገላለጽ ሊሆን እንደሚችል ጆ ሃደልስማን ይናገራሉ። Well, we knew things that we ignored, and one of the statistics that's so interesting is that serotonin is one of the most important hormones for brain activity and for happiness. And we've known for a long time that 90% of the serotonin receptors are in the gut. Well, what are they doing there? Yeah. We should have been asking this a long time ago because that discovery alone should hint that it's not just about the brain. And so for a long time we've thought of the gut as the second brain, and that probably is a pretty accurate description. And what they're interacting with, we don't know, but we can imagine they're interacting with microbes and the chemical products of microbes that may mimic neurotransmitters or may produce serotonin itself, or we don't know what else. በዓለም የጤና ድርጅት መሰረት በዓለም አቀፍ ደረጃ ቀዳሚ የጤና ችግር መሆኑ የተገለጸው ከፍተኛ ድባቴ ወይም ዲፕሬሽን ጋር በተያያዘ በመልካም ሁኔታ ላይ በሚገኙ ሰዎችና በከፍተኛ ድባቴ ውስጥ በሚገኙት ሰዎች መካከል በሰውነታቸው ውስጥ የሚገኙት የማይክሮባዮም አይነቶች የተለያዩ ሆነው መገኘታቸው ተመልክቷል። በድባቴ ውስጥ ከሚገኙ ሰዎች ሰውነት ውስጥ የተወሰዱ ማይክሮባዮም በጥሩ የጤንነት ደረጃ በሚገኙ አይጦች ውስጥ እንዲተላለፍ በተደረገበት አንድ ጥናት ውስጥ እንደታየው አይጦቹም ማይክሮባዮሞቹ ወደ ሰውነታቸው ከተላለፉ በኋላ በድብታ ስሜት ውስጥ መግባታቸውን ነው። በዚህ ስሜት ውስጥ የሚገኙ አይጦች ደግሞ ከጤነኞቹ በተለየ ሁኔታ በውሃ ውስጥ በሚደረጉበት ጊዜ ከመዋኘት ይልቅ ምንም አይነት ጥረት ሳያደርጉ በውሃው ውስጥ ተንሳፈው የሚቆዩ መሆናቸው ተስተውሏል።
በደምና በአእምሮ መካከል ያለው ትስስርም በጣም ጥብቅ ከመሆኑ የተነሳ ምንም አይነት ውጫዊ ነገር ይህንን ትስስር ሰብሮ ሊገባ እንደማይችል ይታወቃል። ሆኖም ግን በአንጀት ውስጥ የሚገኙት ማይክሮቦች የኤሌክትሪክ ሞገዶችን በመልቀቅ ከአእምሮ ጋር በቀጥታ የሚገናኙ መሆኑንና በአእምሮ ተግባር ላይም ተጽዕኖ የሚያሳድሩ ከመሆኑም በተጨማሪ በአንጀት ውስጥ የሚገኙት የማይክሮብ አይነቶችና ብዛት ደግሞ በደም ውስጥ በሚኖረው የኬሚካል ይዘት ላይ ተጽዕኖ በማሳደር በአእምሮ ውስጥ የሚካሄደውን ተግባር በተዘዋዋሪ መንገድም ተጽዕኖ ሊያሳድሩበት እንደሚችሉ ታውቋል። በአይጦች ላይ የተካሄደ ሌላ ጥናት እንደሚያሳየው በአይጦች ውስጥ የሚገኘውን የማይክሮባዮም ይዘት በመለወጥ አሚግዳላ በሚባለውና ስሜትንና በተወሰነ ደረጃም የድባቴን ሁኔታ በሚቆጣጠረው የአእምሮ ክፍል ላይ በግልጽ ሊታይ የሚችል የአወቃቀር የቅርጽ ለውጥ መታየቱን ጆ ሃንደልስማን ይገልጻሉ። Sometimes it takes only one study to take a gigantic step forward. I thought that the brain science that people are doing now with the microbiome would take forever to begin to sort out what's really going on in those mouse brains. And then just last month, a paper came out that showed anatomical changes in the amygdala, which is the part of the brain that controls feeling and depression to some degree. And if you change the microbiome in a mouse, you change the structure of the amygdala. Now that's starting to get to a structural level, and I think ultimately it will be a biochemical level where we can really dissect it. So sometimes it just takes a very innovative study to take that giant next step and get down to the mechanism of what's going on. It's early time. ማይክሮባዮም በባህሪ ላይ ያላቸውን ተጽዕኖ በአይጦች ላይ የተደረገ ሌላ ጥናት እንደሚያሳየው በአፈር ውስጥ የሚገኝ ማይኮባክቴሪየም ቫኬ የተሰኘ ባክቴሪያ እንዲወስዱ ከተደረገ ድብርት ሊፈጥሩ የሚችሉ ሁኔታዎችን በተሻለ ሁኔታ መቋቋም እንደሚችሉ ተስተውሏል። በስታንፎርድ ዩኒቨርሲቲ የሕክምና ሳይንስ ማይክሮባዮሎጂና የበሽታ መከላከል ኢሚኖሎጂ ፕሮፌሰር የሆኑት ዴቪድ ሬልመን በሰዎችና በአይጦች መካከል የሚኖረው ልዩነት በጣም የጎላና የተወሳሰበ ስለሚሆን በአይጦች ላይ ከተደረጉት ምርምሮች የተገኙ ውጤቶች በቀጥታ በሰዎች ላይ የሚኖረውን ሁኔታ ላያሳዩ የሚችሉበት ሁኔታ እንደሚኖር መረዳት እንደሚያስፈልግ ይመክራሉ። በሰዎች ውስጥ የሚገኙት ማይክሮቦች ላይ ተጽዕኖ ሊያሳድሩ የሚችሉ በርካታ ሁኔታዎች ሊኖሩ እንደሚችሉ ከግምት ማስገባት እንደሚያስፈልግም ይጠቁማሉ። Again, the incredibly promising if it can be used to design a useful intervention. The complications, of course, are that depressed people eat differently. Their activities are different. The degrees and ways in which they interact with other humans are different. They take medications. And so all of those things we know can independently affect a microbiome. That microbiome, in turn, may now turn into a reflection of all of those factors given to a mouse. May not be so surprising to induce changes that we read as similar. But again, the actual causation and multiple contributions of many factors make this much more complicated, much harder to solve, unfortunately, than that might suggest. Than in the mice, yeah.
በአፍሪካ በደቡብ አሜሪካና በኒው ጊኒ አካባቢ የሚኖሩ በልማዳዊ አኗኗር ውስጥ የሚገኙና ከዘመናዊ የቴክኖሎጂ ውጤቶች ርቀው የሚኖሩ ማህበረሰቦች መካከል የሚገኘው የማይክሮባዮም ብዛትና አይነት ከሌሎቹ በላቀ ደረጃ በርካታ መሆኑን ማርቲን ብሌዘር ይገልጻሉ። ከዚህ በተቃራኒው ግን በዘመናዊ ህይወት የዳበረ የአኗኗር ዘዴ የሚከተሉት በአሜሪካ በአውሮፓና እንደ ጃፓን ባሉት የሰለጠነው የዓለም ክፍል የሚገኙት ሰዎች ግን በውስጣቸው የሚገኙት የማይክሮባዮም አይነትና ብዛት ከሌሎቹ ማህበረሰቦች አንጻር በጣም ያነሰ መሆኑንም ተመልክቷል። And the people living out in the jungles, in the bush, who have not had much modernization, their microbiomes are much richer than ours. They're much more diverse. And these are people who live in Africa and South America and New Guinea. They're genetically different. They're on all different diets, but what they share in common is that they have very rich microbiota. And the people who live in Italy, Australia, US, different continents, different ethnicities, etc., Japan, but we share modernization and industrialization. Our microbiota are less rich. በስልጣኔ ወደ ኋላ በቀሩት የዓለም ክፍል የሚገኙት ማህበረሰቦች በአስምና ከመጠን ያለፈ ውፍረት ጋር በተያያዘ ለሚከሰቱ በሽታዎች ያላቸው ተጋላጭነት ዝቅተኛ ሆኖ የሚታይ ሲሆን እነዚህ ማህበረሰቦች ያላቸውም የማይክሮባዮም አይነትና ብዛት በሰለጠነው የዓለም ክፍል የሚኖሩት ህዝቦች የዘር ሐረግ ከሆኑት የቀድሞ ማህበረሰቦች ጋር ተመሳሳይነት እንዳለውም ብሌዘር ያስረዳሉ። Comparisons are difficult because we are different from the people living in the jungles in many different ways. But in general, they have less asthma, they have less obesity. But it's hard to prove things from that. But what we can say is that they have a much richer microbiota, and it suggests that theirs is more similar to our ancestral microbiota, and that we have lost diversity. የተለያዩ የአትክልት አይነቶችን መመገብ በሰውነታችን ውስጥ ለሚገኙት የማይክሮቦች አይነትና ብዛት ጠቃሚ መሆናቸውንና በጣም ጣፋጭነት ያላቸውንና ጨዋማ የሆኑ የምግብ አይነቶችን ግን በተቻለ መጠን ማስወገድ እንደሚገባም እነዚህ ባለሙያዎች ይመክራሉ። Sure. Well, the most important thing you can do for your gut microbiome, based on what we see in the American Gut Project, is eating a wide range of different plants. So that seems to matter a lot more than if you sit down to a huge plate of kale or if you sometimes eat meat. But that diversity in plant sources seems to be really important. ይህ የአመጋገብ ሁኔታ ግን በሰዎች መካከል የሚኖረውን ልዩነት ከግምት የሚያስገባ ሊሆን እንደሚችልና አንዳንድ ሰዎች ከሚኖራቸው የጤና ሁኔታና ሌሎች ታሳቢዎች አንጻር የተለየ የምግብ ምርጫ ሊከተሉ እንደሚገባም የተለያዩ የጥናት ውጤቶች ይጠቁማሉ። Well, so at a general level, you should avoid sweet and salty snacks, but I think you knew that already. One of the things that's coming out in the microbiome is that there's amazing individual variability that explains why different people respond so differently to changes in diet. So the science isn't quite there yet to give personalized recommendations, but it's getting pretty close, and in the context of individual research studies, that's working pretty well now. የተለያዩ የመድኃኒት አይነቶች በተለያዩ ሰዎች ላይ የሚያስከትሉት የጤና ውጤትና የመርዛማነት አደጋ አንጻር ከፍተኛ ልዩነት የሚታይ ሲሆን ለዚህም ልዩነት አስተዋጽኦ ከሚያደርጉት ነገሮች መካከል በሰውነታችን ውስጥ የሚገኙት ማይክሮባዮሞች ዋነኞቹ ናቸው።
ይህ ግንዛቤ እያደገ ሲመጣም የላቀ ውጤታማ የሆኑና ለጤና የሚኖራቸው የጉዳት መጠን ዝቅተኛ የሆኑ መድኃኒቶችን ጥቅም ላይ በማዋል በሰዎች መካከል ያለው ልዩነት በሚገባ ያገናዘቡ እንዲሆኑ ለማድረግ የሚጠቅም መሆኑም ይታመናል። That's a huge frontier because with every medicine that we use, we know that there's tremendous variation in how well it works, what's the level of toxicity, and there's more and more evidence that your microbiome is one of the controlling factors. So if we could understand that, we could make drugs work better. Less toxic, more effective. Or choose the right drug for the right person. As well.